Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi xedmeɣ-awen-d, ad awen-d-xedmeɣ la vidéo-agi, neɣ bac ad awen-d-sfehmeɣ c'est quoi le concept du matching kabyle, la mia femme berbère. Donc, le matching-agi, c'est un algorithme qu'on a développé nekkni, nexdem-it en local, donc il est pas disponible sur internet, bac kan ad teskim di le processus n zzwaǧ, neɣ ɛeddit-d ar les lives-inu, les lives-inu ad ten-xedmeɣ di TikTok teswiɛt-agi. Aql-i ttedduɣ-d ar YouTube, ttedduɣ-d ar Facebook. Donc, ma yella la diaspora kabyle anda ma tellam, rwaḥet-d ar ɣur-i bac ad tzewǧem. Ma yella win tessnem yebɣa ad yezweǧ, ceggɛet-t-id ar ɣur-i. L'algorithme-agi, il prend en considération la culture-nneɣ kabyle, d acu nettwali nekkni ma nruḥ ad nezweǧ, akked irkelli les paramètres la culture kabyle. Donc, ruḥet-d ad tzewǧem ar ɣur-i, ad tzewǧem ar Lamia, c'est sérieux. Kenwi daɣen, ma tellam sérieux, ruḥet-d, sinon qqimet amdan. Ma tellam ur d-ttaset ara, qqimet kan ad twalim les vidéos-inu. C'est pas la peine ad truḥem ad tzewǧem ar ɣur-i, ma yella c'est pas sérieux. Donc, nekkni nebɣa ad nessemlil ulawen, Leqbayel anda ma tellam, diaspora kabyle anda ma tellam, merḥba yes-wen ɣer live-inu.